Hujan tuh emang punya vibe sendiri ya. Baru aja selesai mandi, hawa dinginnya langsung bikin perut bunyi. Untung banget ada penyelamat. Bisi bento sambil nonton One Piece. Ayam karagenya crispy banget. Egg chicken rollnya lembut dan gurih. Plus nasi nori hangat sama salad segar. Udah deh. Ini combo ternyaman buat nemenin hari hujan kayak gini. Enak, hangat, bikin mood balik lagi sebelum melanjutkan editan.